Helo, a chroeso i'n harddangosiad i gefnogi mynediad at apwyntiadau fideo ar gyfer gofal iechyd ym Mwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda. Cyn eich apwyntiad, byddwch yn cael eich llythyr apwyntiad. Bydd y llythyr hwn yn rhoi manylion dolen benodol ar gyfer ardal aros eich ymgynghoriad fideo. Mae'r ddolen wedi ddanlinellu'n felyn yma. Gellir hefyd anfon y ddolen atoch trwy neges destun neu e-bost. Bydd hyn yn dibynnu ar y tîm sy'n cefnogi eich gofal iechyd. Yn y porwr gwe Google Chrome, Microsoft Edge neu Apple Safari, nodwch fanylion y ddolen ym mar y cyfeiriad gwe, fel y dangosir yma, ac yna pwyswch Enter. Bydd y dudalen we hon yn rhoi mynediad i'ch ymgynghoriad fideo. Arddangosir enw'r ystafell aros ar y brig. Tuag at waelod y sgrin, efallai y byddwch yn nodi bod y system yn profi eich meicroffon, camera a chysylltedd. Nid oes angen i chi wneud unrhyw beth yma. Nodwch, os oes unrhyw broblemau, fe'ch hysbysir o'r manylion mewn blwch deulog ar y sgrin. Bydd hyn yn annog pa gamau sydd eu hangen. Efallai y cewch eich annog, enghraifft, i roi'ch caniatâd i gael mynediad at gamera eich dyfais a neu feicroffon. Caniatewch gan ei bod yn hanfodol cefnogi eich cysylltiad ymgynghori fideo. Cliciwch Enter Waiting Area. Mae'r dudalen Please Read yn rhoi cyngor diogelwch pwysig ynghylch gofal iechyd. Ar ôl ei darllen, cliciwch ar Next Step. I gwblhau eich mynediad i ardal aros yr ymgynghoriad fideo, mae'n ofynnol i chi roi eich enw cyntaf, eich enw olaf, eich dyddiad geni, a'ch rhif cyswllt. Mae'n bwysig nodi mai dim ond yn ystod yr ymgynghoriad fideo hwn y bydd yr wybodaeth bersonol hon yn cael ei ddefnyddio i gefnogi eich clinigydd i'ch adnabod. Yna, bydd y manylion hyn yn cael ei dileu. Bydd angen i chi hefyd dicio'r blwch i dderbyn y Terms of Use a'r Privacy Policy. Sylwch fod yna opsiwn i ddarllen y manylion hyn cyn ticio'r blwch. Gallwch wneud hyn trwy glicio ar y manylion sydd wedi'u tanlinellu, fel y dangosir yma. Pan fyddwch yn hapus i symud ymlaen, ticiwch y blwch a chlicio ar Enter Waiting Area. Rydych nawr yn yr ystafell aros ar gyfer eich apwyntiad gofal iechyd, lle bydd eich darparwr gofal iechyd yn cysylltu â chi ar yr amser a drefnwyd. Mae yna sawl swyddogaeth ar gael i chi, y claf, ar gyfer yr alwad. Pan fyddwch yn yr alwad, gallwch anfon neges at eich darparwr gofal iechyd trwy'r cyfleuster negeseuon o'r enw Chat, sydd i'w gael ar waelod sgrin eich dyfais. Sgwrs ddwy ffordd yw hon. Gallwch droi eich meicroffon ymlaen a'i ddiffodd trwy glicio ar yr eicon, yn ogystal â'ch camera. Pan fyddwch yn eich ymgynghoriad fideo a'ch darparwr gofal iechyd, o bryd